11-8. Чистая. 11-4. Итак, в этом заезде у нас участник под номером 004 показал время 11-890. 555-й номер, 12-926.